Have you read the press this morning? No. Wyt ti wedi darllen y wasg bore 'ma? Naddo. Wyt ti wedi darllen y wasg bore 'ma? Naddo. Wyt ti wedi darllen y wasg bore 'ma? Naddo. Have you listened to the program? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? There is nobody in my bed. Does 'na neb yn fy ngwely i. Does 'na neb yn fy ngwely i. Does 'na neb yn fy ngwely i. It would be great. Fasai'n grêt. Fasai'n grêt. Fasai'n grêt. What would you do if I gave you a duck? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Don't be silly. Paid â bod yn wirion. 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 I don't understand her. Her accent is too strong. Dwi ddim yn ei deall hi. Mae hacen hi'n rhy gry. Dwi ddim yn ei deall hi. Mae hacen hi'n rhy gry. Dwi ddim yn ei deall hi. Mae hacen hi'n rhy gry. It will be milder tomorrow. Talking about the weather. Bydd hi'n fwynach fory. Bydd hi'n fwynach fory. Bydd hi'n fwynach fory. Mr. Lebowski has sold his carpet. Mae Mr Lebowski wedi gwerthu ei garped. Mae Mr Lebowski wedi gwerthu ei garped. Mae Mr Lebowski wedi gwerthu ei garped. There are too many seagulls in town. Mae 'na ormod o wylanod yn y dre. Mae 'na ormod o wylanod yn y dre. Mae 'na ormod o wylanod yn y dre. She thinks that she's Wonder Woman. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. Would Dee Allen like to leave New York? Fasai Dee Allen yn licio gadael Efrog Newydd? Fasai Dee Allen yn licio gadael Efrog Newydd? Fasai Dee Allen yn licio gadael Efrog Newydd? I thought that Idris and Beba were in Ethiopia. O'n i'n meddwl bod Idris a Beba yn Ethiopia. O'n i'n meddwl bod Idris a Beba yn Ethiopia. O'n i'n meddwl bod Idris a Beba yn Ethiopia. Do they still believe that George Kaplan exists? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Venus is a planet. Planed ydy Gwenfair. Planed ydy Gwenfair. Planed ydy Gwenfair. Don't tell anyone. Paid â dweud wrth neb. Paid â dweud wrth neb. Paid â dweud wrth neb. How much sugar did you give them? Faint o siwgr nes di roi iddyn nhw? Faint o siwgr nes di roi iddyn nhw? Faint o siwgr nes di roi iddyn nhw? There is something in your eye. Mae yna rhywbeth yn dy lygad di. Mae yna rhywbeth yn dy lygad di. Mae yna rhywbeth yn dy lygad di. Did you switch off the television? Nes di ddiffodd y teledu? Nes di ddiffodd y teledu? Nes di ddiffodd y teledu? Will you hoover the lounge please? Nei di hwfro'r lolfa, plis? Nei di hwfro'r lolfa, plis? Nei di hwfro'r lolfa, plis? Have you had breakfast? Ti 'di cael brecwast? Ti 'di cael brecwast? Ti 'di cael brecwast? Ask them for help. Gofynnwch iddyn nhw am help. Gofynnwch iddyn nhw am help. Gofynnwch iddyn nhw am help. These are worse than the others. Mae rhain yn waeth na'r lleill. Mae rhain yn waeth na'r lleill. Mae rhain yn waeth na'r lleill. I don't think that she is ready. Dwi ddim yn meddwl bo' hi'n barod. Dwi ddim yn meddwl bo' hi'n barod. Dwi ddim yn meddwl bo' hi'n barod. It has gone colder, hasn't it? Mae di oeri'n tydi? Mae di oeri'n tydi? Mae di oeri'n tydi? Will you put the kettle on? Nei di roi'r tegell i ferwi? Nei di roi'r tegell i ferwi? Nei di roi'r tegell i ferwi? My grandfather came from Glasgow. Oedd fy nhaid i'n dod o Glasgow. Oedd fy nhaid i'n dod o Glasgow. Oedd fy nhaid i'n dod o Glasgow. They are almost ready. Maen nhw bron yn barod. Maen nhw bron yn barod. Maen nhw bron yn barod. I've made a mistake. Dwi wedi gwneud camgymeriad. Dwi wedi gwneud camgymeriad. Dwi wedi gwneud camgymeriad. Were you sleeping? Yes. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn.